Æja Einar, til hamingju með sigurinn á Ásvöllum, hvernig líður eftir þetta? Já, bara mjög vel. Bara mjög góð liðs frammistaða á erfiðum útivelli á móti náttúrulega bara heitasta liðin deildinni, þannig að ég get ekki verið annað en bara stoltur af liðinu. Þið takið þær hérna með í kringum 20 stigum eftir slaka byrjun í fyrsta leikhluta. Hvað gerðist? Hvers vegna náðuð þið að skjóta ykkur svona hratt upp? Byrjunin var nú kannski bara svona í anda leikjana hjá Haukum hinga til. Þær eru bara mjög aggressívar og hérna spila hátt á vellinum. Fóru náttúrulega í tvöföldun á Brittany og svona íttu henni svolítið út úr, eða reyndu allt sem að gátt til að íta henni út úr hlutunum. Okkur skorti kannski bara smá yfugun og að draga andan. Og hérna fórum aðeins yfir hlutina í fyrsta leikhléinu og mér fannst eftir það í rauninni, þú veist, jú, þetta komið tapaði boltarinn á milli, en heilt yfir bara listu við hlutina vel og þegar við komum í 5-5 leik, sóknarlega og varnarlega, þá fannst við bara vera tölvöld betra lið á vellinum. Hittin ykkar var bara alveg ótrúleg þarna í byrjun seinni hálfleiks á móti hrikalegri hittni hjá Haukum. Hvað drukkuðu í hálfleik? Örvar náttúrulega með alveg gæða stöf fyrir stelpurnar í hálfleikinn, engin spurning með það, en ég held að svona tiltrúin bara, þú veist, þegar við setjum einn og svo kemur annar, þú veist, þá kemur bara sjálfstyrst. Við erum með fullt af góðu skotminu og við talaðum það að tvíeykið okkar, Britt og M, þú veist, þær eru ekki bara öflugir skorar, þær eru báðar frábærar sendingamenn og þá fyrir aðrar að vera tilbúnar að grípa og skjóta og finna kött á körfuna og mér stelpurnar bara sýna mikið hugrekki í dag að láta vaða þar fengu lukkinn og við svona eiginlega setjum hann að leik svolítið í lás bara snemma í þriðja leikinn í dag. Takk alveg fyrir.